Haia, Frey ydw i, a fi yw'r llysgenod addysg bellach amdano Coleg Cymraeg Cenedlaethol yng Ngholeg Llandrillo. Nes i ceisio amdano swydd yma mwyn trio gwneud gwahaniaeth am fy ngholeg ac yn bywydau fy nghydmyfyrwyr. Ond y peth gorau amdano swydd yma ydy'r gwahaniaeth mae wedi gwneud i fy mywyd personol. I wedi dysgu gymaint o sgiliau newydd ac mae fy nghariad amdano iaith Cymraeg wedi cynyddu hefyd. Cyngor gorau dwi wedi cael o'r swydd ydy i siarad o'ch Cymraeg, i gwneud ymdrech ac i trio. Hyd yn oed os dwyt ti ddim yn deall gymaint, does dim rhaid i chi siarad Cymraeg perffaith fod yn werthfawr i chi. Mae'n rhaid misoedd fydd rhai ohonoch chi gyda'r cyfle i ceisio i bod yn llysgadol hefyd. Os ydych chi'n eisiau gwneud gwahaniaeth neu dysgu rhywbeth newydd, does dim drwg yn gallu dod allan o'r gwneud cais. Na'i weld chi wedyn. Hwyl.